Nagkaribayanin putok ang puwersa kan 81st Infantry Battalion as in New People's Army sa Barangay Tampadong, Pamplona, Camarines Sur pasado alas 9:40 nin aga kanakaaging Biyernes, Mayo 3. Sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nagpaabot nin impormasyon sa otoridad dapit sa presensya kan armadong kalalakihan sa lugar na nagresulta sa 10 minutos na bakbakan. Sigun kay Captain Frank Roldan, ang tagapagtaram kan 9th Infantry Division Philippine Army, dakulang tabang ang kooperasyon kan publiko sa kampanya kan gobyerno kontra insurhensya. Ang aming taos-pusong pasasalamat doon sa ating mga kababayan na aktibong sumusuporta sa ating kampanya laban sa insurensiya. No? Ito'y mahigit 5 dekada ng insurensiya na hindi natin natatapos. Yung partisipasyon ng ating mga mamamayan ay napakalaking tool. Tulos man na nagdurulagan ang grupo kan NPA. Na-recover sa lugar kan enkwentro ang tulong anti-personal mine, electrical wires asin mga personal na gamit kan grupo. Sa Labo, Camarines Norte, naka-enkwentro man kan 9th Infantry Battalion asin 85th Infantry Battalion ang mga miyembro kan Platoon Raymar kan New People's Army sa Barangay Tigbinan, Labo, Camarines Norte kan nakaaging Domingo, Mayo 5. Makalihis ang enkwentro, na-recover kan puwersa kan gobyerno ang mga magasin kan haralangkaw na kalibre nin badil, mga improvised explosive device, sarong cellphone asin backpack na may laog na mga personal na kagamitan. Diyan, hindi kami napapagod na nagpapaalala sa kanila na samantalahin nila ang programa na ibinibigay sa atin ng pamahalaan, yung Enhanced Comprehensive Local Integration Program, nang sa ganon ay sila ay magabayan sa kanilang pagbabagong buhay kapiling yung kanilang mga pamilya. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.